Naisidi tabuk chwng jamuk chanai chini o nokhla ni. Chini oro no buphang tongo, nokhla ha rwjak tongo, haiphano chwng oro piyango kisa se nasio. Norok hinano tangwi jamuk kisisa hwnwi. Jamuk kisa no monsa chabaiya, chwng joto se khoroknwi khoroktham se ba. Chini o nokhla o ha rwjak tongo, nok nango ha rwjajak bo phunuknai, buphang bo phunuknai, buphang tongo, nokhla ha rwjak tongo, mokhe piyango iko moso gungra bai, moso guri bai chalainai chwng mo iko tabuk. Moso gungra oro botol o dajak, mo oro bo riwi chakhe bwswk se thok iko. Nahadi thas. Hei, khwkhwnaka chere chere. Mata bwswk se thokno. Odo khe chabaidi norok, moso gungra riwi, moso guri riwi. Chwngkhe moso guri paiwi oro botol o dao som bai moso bai khe do. Oro som bo tongo, moso gungra, moso guri bo tongo. Hinkhe tabuk o jamukno chana twi khe. Tai moso kwthang bo warwi chao. Chwng moso kwthang khe oro tubliya. Hinkhe norokno phunuk tongo, nai tongdi. Tabuk chwng o jamuk chanai. Mo bwswk chini oroni jamuk kotor kotor. Chini maswk belai kotor boya, chikon boya, medium size, medium size ta do. Mokhai moso guri botol, chwng botol o dai tonwi phugwi o town nogo dugano puri torkari chaphuru khuwi chama hai khe. Nor town nogo naila Teliamura Agartala rok khe omo hai khe borok som yokjak dai tonwi abo puri torkari rok khe phuru khuwi phulwi chakhe belai no thogo phain tulugo. Abo hai khe chwngbo oro moso guri tei som sapulwi botol o dai, botol bukhuk phugwi tonwi o, phukjak naidi iko. Tei abo hai khe khuwi chao iko. Chwng tabuk chalainai thas khe. Hambai narwkha aswkno wngsitwng.